Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah. Sukkuruki mappole tenri gangka ri sisi arajangenna Puang Allah Ta'ala. Nasabari nato pada engka siame, nato pada engka sipulung untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita, yaitu melaksanakan salat zuhur berjamaah di masjid. Nasabari eloki sappai barakka pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ipahangi makkada iro linoe tasi maluwa riola. Maluwa temmakkiwiring, maluwa temmakkigangka. Anrengnge teppe'mu muinru lopi. Taumu ri Puangnge muala pepe, sirimu muala basa. Serekkuammengngi naengkaki tama ri lalenna suruga pammasena Puang sewwae. Salawat nennia pappasalama masseng ipangolo lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya poleiyakki agama, iyanaritu asellengengnge. Nabi iya pallebbangekki agama, iyanaritu asellengengnge, gangkanna to pada engkaki makkalejja ri salangka bittarae, riyattuppu ri awo lagadingnge, tudang yase'na pepa polawengnge, simata runtu'i ri lorennunna nasibawai syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka untuk kita pada siang hari ini, setiap selesai salat subuh, maka salah satu program santri-santriwati Pondok Pesantren Nurul Azhar Talawe tentunya mendengarkan kultum yang dibawakan oleh para guru kita, para ustaz dan ustazah yang ada di dalam pondok ini, tentunya sebagai pembentukan akhlak dan pendidikan di dalam lingkungan pondok kita yang tercinta ini. Maka adapun pertemuan kita pada siang hari ini, yaitu makna daripada cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta maladde pojiwi umma'na, na iya umma'e pojiwi Nabitta. Iyaro Nabitta maladde pojiwi umma'na, na iya umma'e pojiwi Nabitta. Magi nasaba siddi tanra. Makkada iyaro Nabitta maladde pojiki, wettunna maelo mate Nabitta, wettunna menre galagana cakkoro lillana. Iyatu tauwe, Mbo, yekko meloi mate, mesti engka enneng passelleng tonakki ri watakkalena. Dan itu tanda-tanda mesti akan terjadi pada setiap diri manusia. Apakah itu seorang rasul, apakah itu seorang nabi, apakah itu seorang wali, ulama, bahkan orang-orang yang beriman dan orang-orang yang tidak beriman kepada Allah. Makkeda gurutta, agaro tanra-tanranna, iyanaritu iyakko poleni omba sitappo-tappoe. Maruttunni uluna Arafah, mettini dawa'e, poloni kalla'e, menre galagae, nacakkoro lillana tauwe. Makkutoniro tungke-tungke elona mate tauwe, musti melalui enam tahap ini sebelum massarang nyawana ki watakkalena. Makkotoniro Nabitta, wettunna maelo massarang nyawana na tubunna Nabitta, takkappo maneng sahabat e pole. Seluruh para sahabat datang, engkani ko yase'na ulunna Nabitta, engka okko benre watakkalena Nabitta, bakka ko yawana pale gajena Nabitta. Aga napigau iyaro wettue sahabat e, makkaterriangi sahabat e, nasaba kekasihnya Allah, kekasih yang dicintainya Allah ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madodoni wettuero Nabitta. Wettunna madodo da Nabitta, takkappo manenni ki polena ikkeng maneng sahabatna. Tapi seddi bawang narampe Nabitta sebelum akhirnya datang ajalnya menjemput, sebelum dia bersama dengan Allah. Aga napuada Nabitta, "Ummati, ummati." Nah, ummati, orang yang dalam keadaan sudah sakarat, orang yang sudah ingin bertemu dengan Sang Pencipta, tapi masih mampu mengucapkan kata-kata terakhir, "Ummati, ummatku." Magai? Nasaba maladde Nabitta pujiwi ummatna. Bahkan ketika datangnya hari kiamat, yekko napolewi esso kiame'e, naluru engkero Puang Allah Ta'ala malai langi'e sibawa linoe, napasijeppe linoe sibawa langi'e, naluru tabberre-berre, de'gaga akkasolangeng sangadinna akkasolangeng kaminang battoa ri wettue. Magai iyaro wettue? Nasaba narattini itellae esso kiamat. Wettunna narapi esso kiame'e, maka ada satu hari disebut Yaumul Ba'ats, hari kebangkitan. Maka manusia yang pertama kali dibangkitkan Allah, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka rupa tau pammulang ipatokko pole ko calori'na ki kuburu'na, naluru siama sisumpung nyawana tubunna, sangadinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kata Allah, "Ya Jibril, kau datangi kuburannya Muhammad, saya kasih engkau kuasa hidupkan Muhammad." Gangkanna jokkani sijokka-jokkanna pangulutta Jibril, pas ketika sampai di kuburan Rasulullah, dia angkat jasadnya Rasulullah, maka nappitangngi araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Magi nengka peseddingi Nabitta pole ki amatengenna. Nasaba okkoro wettue assiyeme'na, assisumpungenna nyawana tubunna Nabitta. Gangkanna cenga Nabitta maite pangulutta Jibril, maccenraka rupanna Nabitta, macella pakkita matanna Nabitta, maka ada-ada pammulang massu pole ko ri timunna Nabitta, sangadinna, "Aina ummati ya Jibril? Kemana semua umatku, wahai Jibril?" Itulah tanda sayangnya Rasul kepada umatnya. Iyaro wettue engka pakkutanang makkada, magi de' nasappai ambo'na itellae Abdullah? Magi de' nasappai indo'na itellae Siti Aminah? Magi de' nasappai bainena, keluargana, para sahabatnya? Tapi yang dipanggil dan dicari Rasulullah di hadapan Jibril, maccenraka rupanna Nabitta, macella pakkitana matanna Nabitta, maka iya napuada ko yolona Jibril, "Aina ummati ya Jibril?" Kega manengi lo ummakku Jibril? Itulah tanda sayang dan cintanya seorang Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, bahkan melebihi cintanya kepada saudaranya, melebihi cintanya kepada keluarganya, saking sayangnya Rasulullah kepada umatnya. Maka apakah kita seperti itu? Kita santri-santriwati, apakah kita juga cinta dan sayang kepada Rasulullah? Iko yasengngi mappoji aleta, eloka makkutana, ekka siagaki makkasalawa ri lalenna esso wennie? Bukan di dalam persoalan ibadah. Ekka siagaki massalawa ri tetto-tettotta? Ekka siagaki massalawa ri tuda-tudatta? Ekka siagaki massalawa ri liu-liutta? Yakko yasengngi mappoji lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Ustaz, Kalau kita bersalawat kepada Rasulullah karena tanda cinta dan sayangta kepada Rasulullah, salawat aga ipake? Salawat menurut jumhur ulama secara garis besar, iyaro salawat e tabbage eppai, engka salawat maponco, engka salawat malampe, engka salawat tuo, engka salawat mate. Terserah mana yang engkau kuasai, yang penting engkau bersalawat kepada Rasulullah karena tanda cinta dan sayangmu kepadanya. Maka aga polena salawat e? Iyaki ko engkaki esso wenni, esso wenni massalawat karena tanda cinta dan sayangta kepada Rasulullah, bahkan melebihi tanda cintanya kepada dirita sendiri. Salah satu tanda bahwa makanja tongenni teppe'na ikkarupa tauwe, makanja tongenni teppe'na ummatna Nabitta Muhammad, maka dia mencintai Rasulullah sebagaimana dia cinta kepada dirinya. Maka salah satu keutamaan polena salawat e, niga-niga tau maripa massalawat ri Nabitta, maponco togaha salawatna, malampe togaha salawatna, maka pemmaliwi mate, iyako de' nite Nabitta ri laleng tinrona. Pemmaliwi mate iyako de' nite Nabitta ri laleng tinrona. Dan alangkah bahagianya seseorang ketika mampu melihat Rasulullah di dalam mimpinya. Siapa yang sudah melihat Rasul di dalam mimpi? Hah? Siapa? Belum ada. Berarti tanda-tanda bahwa kalian belum cinta kepada Rasulullah. Berarti tanda-tanda bahwa kalian belum sayang kepada Rasulullah. Maka ketika Rasulullah memperlihatkan dirinya di dalam mimpi seseorang, maka itulah wujud sebenarnya Rasulullah. Dan insya Allah di hari kemudian nantinya, terutama di dalam surga, kita mampu bercakap-cakap dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka inilah salah satu pengajian kita yang sangat singkat. Apa yang kita petik dari kultum ini? Pertama, perbanyaklah salawat. Assalawatki matterru-terru, assalawatki mannennungeng, assalawatki matinulu. Jangan hanya di dalam ibadah engkau bersalawat. Kenro-kenroki monro assalawatki, tetto-tettotta assalawatki, jokka-jokkata assalawatki, tudang-tudatta assalawatki, bahkan eloki matinro assalawatki. Maka insya Allah di dalam tidurta, di dalam bunga-bunga mimpi kita mampu bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Maka dengan itu, marilah kita bersalawat tiga kali untuk memperlihatkan bahwa kita ini umat, kita ini santri-santriwati Pondok Pesantren Nurul Azhar Talawe, cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. آخر الكلام، والله المستعان وعليه التكلان، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.